Коалицијата Алијанса за албанците Алтернатива не ја исклучува можноста за соработка со СДСМ или ВМРО на локалните избори. Генералниот секретар на Алијанса за албанците Арберт Аравари вели дека се уште не одлучиле со која партија ќе ги поделат гласовите, но додава дека чекаат да видат како овие партии ќе делуваат и потоа ќе превземат акција. Дотишовим да ме знам сијан реакционет, а што доете да акционион. Реакционет е којт? Тоа БДИС, ВСДСМС, на тјов се шкојм башк, натуриш не предпаз башк по ним, до таа бема, на тјов се бем башк по ним, мен до ни парти политикен, даш СДСМН, даш ВМРО, пр му ја нисој. Турп, ка тјен башк по нојш ме Груевски, по капас парти Шиптарите, ка башк по нојде ме Груевски, по Елјаманаш. Në bas të reflektimeve të këtyre partive, në qofë se SDSM-ja, apo VMR-ja shkon me BDI, neve nuk në mbeten 5 parti, do të amendojmë, a kemi hapsir për të bashkëpunu. Koalicijata Alijansa Alternativa kje se tërka vo site opshtini, a ubedeni se deka kje pobedat vo minimum 8. Ne mendojmë minimum 7 deri 8 komunat i mari, gar do ketë në gjitha komunat, edhe ma para nuk ka pas gar në Kërqov, tash do ketë gar në Kërqov, gar do ketë në Likov, gar e hatashme do jetë në Qajir, në Tetov, në Gostivar, Dibër, Struk, zdo kundit. Taravari со насмев ка на лицето коментираше за кандидатурата на Дуј во Гостивар и Тетово, односно за Невзат Бејта и Теутарифи. Мендој се, не си парти политике, влерсојм се кандидими ти да иште и фаворшен, пр не е да е зонјес Теута Арифи, мендој се да иште кандидатур сериозе пр Тетово, не да Гостиварин, Бејта и Арифи, мендој се... Сериоза, ма дефинани сериоза? Po, se po qeshni serioza dhe po qeshni, s'po dune me përkësi që po thoni, po pjo pës. Me thon ironi për shfashni s'po mu njeri u vejtë. Pa ironi, mendoj se... Po më thoni, kam të atë serioza, zonja të u të harifi pa ironi. Autoritete më serioze në degët e tyre, edhe në Tetov, te u të harifi edhe në Gostivar, Bejta dhe ishin kandidaturat mira për BDI-n. Taravari koj vo momentot rakovodi so opština Gostivar ne ja isključuva možnosta da se kandidira za ušte jedan mandat në izborite vo oktombri.